Dicen que el alma no se rompe de golpe. No estalla como un cristal lanzado al suelo. No. Se va agrietando en silencio, de forma casi invisible, con los años, con las decepciones que no se dicen en voz alta, con las promesas que se cumplen solo a medias. Se fractura lentamente, bajo el peso de las rutinas, de las ausencias que nunca se llenan del todo, de las noches donde el cansancio no es físico, sino existencial. El alma no muere de repente, se erosiona. Primero deja de reír con el mismo brillo, luego se acostumbra a callar lo que siente, y finalmente, olvida que era sentir. Él había llegado a ese punto. No sabía cuándo había comenzado a perderse, ni si hubo un momento exacto que pudiera señalar como el principio del fin. Tal vez fue una tarde cualquiera, cuando regresó del trabajo y sintió que su propia casa le resultaba extraña. Tal vez fue un día en que, sin darse cuenta, dejó de esperar algo de la vida. Vivía en automático. Respiraba, dormía, trabajaba, comía. Todo perfectamente ordenado, perfectamente vacío. Sus movimientos eran precisos, casi mecánicos, como si en lugar de un corazón tuviera un reloj que marcaba el paso de los días sin emoción alguna. Las personas lo veían y pensaban que estaba bien. Sonreía cuando debía hacerlo, respondía lo justo, cumplía con sus responsabilidades. Pero dentro de él había una quietud triste, una sensación de estar presente solo por compromiso. Había aprendido a existir sin vivir, a soportar sin sentir, a fingir sin mentir, porque ni siquiera tenía energía para eso. Hasta que una mañana, una de esas sin importancia aparente, con el mismo café, el mismo ruido de la calle, la misma luz cansada filtrándose por la ventana, algo cambió. No fue un pensamiento elaborado, ni una revelación. Fue apenas un impulso, irse. La idea apareció suave, como un susurro en medio del ruido. Irme, pensó. Solo irme. No quería escapar del mundo, sino del peso que el mundo había puesto sobre su espalda. No buscaba respuestas, ni un destino. Solo silencio. Durante días, esa palabra resonó en su mente. Silencio. Una palabra tan simple y, sin embargo, tan olvidada. Hasta que un amanecer, con la claridad apenas rompiendo el horizonte, se levantó, tomó una mochila pequeña, una botella de agua, un abrigo, y salió sin mirar atrás. El aire frío le golpeó la cara. La ciudad aún dormía, y él caminó por calles que pronto empezaron a vaciarse de edificios y llenarse de árboles. Cruzó caminos de tierra, carreteras secundarias, senderos que se bifurcaban entre colinas. No llevaba mapa. No llevaba destino. Solo caminaba. A medida que avanzaba, el paisaje se transformaba. El cemento dio paso al polvo, el ruido de motores se convirtió en canto de pájaros, y el olor a humo fue reemplazado por el perfume húmedo de la tierra viva. El mundo humano se desvanecía detrás de él como una vieja fotografía quemándose lentamente por los bordes. El silencio llegó poco a poco, no como ausencia, sino como presencia. Era un silencio denso, profundo, lleno de matices que nunca había notado antes. Podía oír el crujir de las ramas al viento, el zumbido de los insectos, el eco distante del agua moviéndose bajo la tierra. Y, entre esos sonidos, algo más, su propio ruido interior. Al principio fue incómodo. Una voz interna que no callaba, que le arrojaba recuerdos, errores, decepciones. Esa voz era lo que había intentado ahogar durante años con rutinas, conversaciones triviales, distracciones inútiles. Pero ahora, sin muros que la contuvieran, emergía con fuerza. Por las noches encendía una pequeña fogata. El fuego danzaba frente a él, proyectando sombras que parecían respirar. Miraba las brasas consumirse lentamente y pensaba en su propia vida. Tanto esfuerzo para mantenerse encendido, tanta energía invertida en no apagarse del todo. A veces el fuego se extinguía y él se quedaba a oscuras, contemplando el cielo estrellado. Había olvidado cuántas estrellas podían existir sobre su cabeza cuando uno levantaba la vista sin prisa. El frío de la madrugada lo envolvía, pero por dentro comenzaba a sentir algo nuevo. No era paz, ni esperanza.
Era una especie de vacío luminoso, una calma que no provenía de la alegría, sino de la rendición. Rendirse no ante la vida, sino ante la necesidad de tener siempre un propósito. Los días se confundían con las noches. A veces no comía, otras veces dormía profundamente bajo un árbol o junto a un arroyo. Dejó de medir el tiempo. El cuerpo se adaptó al ritmo natural de la tierra: amanecer, caminar, descansar, observar. Y entonces ocurrió algo que no esperaba. El silencio, aquel que al principio le parecía un enemigo, comenzó a volverse necesario. En él encontraba claridad, como si cada pensamiento finalmente tuviera espacio para ordenarse. El ruido del mundo había desaparecido, y en su lugar emergía un rumor suave, una melodía antigua que siempre había estado ahí. Era su propia voz. La voz que había callado durante tanto tiempo. Una voz cansada, pero honesta. Una voz que no exigía nada, solo quería ser escuchada. Y así, caminando sin rumbo, comprendió algo profundo. Que tal vez no estaba huyendo del mundo, sino regresando a sí mismo. Que a veces, perderse es la única forma de empezar a encontrarse. Una tarde, mientras el sol descendía con la lentitud melancólica de los días que terminan sin promesas, él caminaba sin rumbo. El aire tenía un tono dorado, casi líquido. Las sombras se alargaban sobre el suelo como si el bosque se estirara para despedir al día. Había andado tanto que ya no sabía si buscaba algo o si solo quería seguir moviéndose para no pensar. Fue entonces cuando lo vio. Un sendero, apenas visible entre la maleza, cubierto de hierbas altas que le rozaban las piernas como si intentaran retenerlo. Parecía un camino antiguo, olvidado por el tiempo, tragado lentamente por la naturaleza. No había señales, ni huellas, ni indicios de que alguien lo hubiera recorrido en mucho tiempo. Se detuvo frente a él. Durante unos segundos dudó, observando la estrecha franja de tierra que se perdía entre los árboles. Algo en su interior, una mezcla de curiosidad y presentimiento, le dijo que debía seguirlo. No sabía por qué. Tal vez porque, por primera vez en mucho tiempo, sintió que algo lo llamaba. El aire cambió en cuanto dio el primer paso. Era como si hubiera cruzado un umbral invisible. El ruido del mundo se desvaneció detrás de él. Solo quedó el crujido de las hojas bajo sus pies y el canto lejano de un ave que se escondía entre las ramas. El sendero era estrecho, casi un hilo entre la espesura. Las copas de los árboles se entrelazaban sobre su cabeza formando una bóveda verde, y por entre las rendijas se filtraban haces de luz dorada que caían como polvo sagrado. El olor a tierra húmeda, a madera vieja y a silencio lo envolvía por completo. Caminó durante un largo rato, aunque no supo cuánto. El tiempo parecía haber perdido su forma. A cada paso, el bosque se volvía más denso, más profundo, más vivo. Sentía que el lugar lo observaba, no con amenaza, sino con una especie de reconocimiento silencioso, como si el bosque supiera algo del que él mismo había olvidado. Y entonces, sin aviso, el sendero se abrió. Frente a él apareció un claro, un espacio amplio cubierto de hierbas y flores marchitas. El sol, ya casi en el horizonte, bañaba la escena con un resplandor ámbar. Había piedras cubiertas de musgo, un muro medio derrumbado, y lo que alguna vez debió ser una fuente, ahora seca y quebrada. Un jardín abandonado. El aire allí era distinto, espeso, inmóvil. Olía a humedad y a tiempo detenido. Las flores secas parecían inclinarse hacia el suelo en un gesto de rendición, y las ramas caídas formaban un entramado que daba la sensación de que nadie había pasado por allí en años. No era un lugar bonito. No tenía nada de armonioso o perfecto. Y, sin embargo, había algo profundamente familiar en él. Caminó entre las piedras cubiertas de musgo, tocando con la punta de los dedos las hojas quebradizas, el mármol erosionado, el hierro oxidado de un banco medio enterrado. Cada objeto parecía contar una historia, y en todas ellas había una misma emoción: abandono. Entonces comprendió por qué se sentía atraído. Aquel jardín se parecía a él. Descuidadas estaban sus flores, como lo estaban sus propias emociones.
Olvidadas estaban sus estructuras, como lo estaban sus propios sueños. Y, aún así, bajo toda esa ruina, había algo que seguía resistiendo. Una vida tenue, escondida, que se negaba a desaparecer del todo. Se sentó en el suelo, junto a una raíz que emergía de la tierra como una cicatriz viva. El suelo estaba frío, húmedo, pero no le importó. Cerró los ojos y respiró profundamente. Por primera vez en mucho tiempo, no sintió prisa por hacer nada. No necesitaba pensar, ni decidir, ni planear. Solo estar. El viento se movía entre las ramas y hacía que las hojas cayeran lentamente, como si el bosque exhalara. Ese sonido, el susurro del aire entre los árboles, le resultó hipnótico, casi medicinal. El tiempo, allí, no pesaba. No había pasado ni futuro, solo un presente suspendido. Era como si el jardín lo abrazara, no con ternura, sino con comprensión. Sintió que el lugar lo invitaba a descansar, no el cuerpo, sino algo más profundo. Su alma cansada, agrietada, encontraba por fin un espacio donde podía soltarse sin miedo a romperse más. Abrió los ojos y observó el cielo, una mezcla de dorado, violeta y azul, con las primeras estrellas asomando tímidamente. Todo se veía detenido en un equilibrio frágil, como si el universo contuviera la respiración. Y allí, en medio de ese jardín que había sido olvidado por todos, comprendió algo que no había sentido en años. La quietud no era vacío. Era inicio. Un silencio tan profundo que parecía venir de dentro de la tierra misma lo envolvía. No había palabras, ni pensamientos, ni promesas. Solo el viento moviendo las ramas, y el respirando al mismo ritmo que el bosque. Por primera vez, en mucho tiempo, estaba presente. Y, sin saberlo, ese fue el primer día de su regreso a sí mismo. Pasaron los días. O al menos eso creía. No los contaba. Había dejado de medir el tiempo en horas o amaneceres. Todo se reducía a un ritmo más profundo, más antiguo, marcado por la luz que cambiaba sobre las hojas, por el sonido del agua en el arroyo, por la respiración pausada del bosque que lo rodeaba. Dormía bajo un árbol inmenso, de ramas tan anchas que lo cubrían como un techo vivo. A veces despertaba antes del alba y observaba cómo el cielo pasaba del negro al azul, del azul al dorado, en una transformación tan silenciosa que parecía sagrada. Otras veces lo sorprendía la noche, y permanecía despierto mirando las estrellas que se reflejaban en el arroyo. Había olvidado cuándo fue la última vez que miró el cielo así, sin pensar en nada, sin sentir culpa por detenerse. Bebía del agua fría del arroyo y sentía como ese simple gesto lo conectaba con algo esencial, casi olvidado. Comía poco, dormía lo suficiente. Su cuerpo empezaba a volverse ligero, menos cargado de la tensión de antes, como si la tierra misma lo estuviera despojando de lo innecesario. El silencio, que al principio le resultaba extraño, incómodo, incluso amenazante, comenzó a volverse necesario. Era un silencio lleno de sonidos pequeños. El zumbido de los insectos, el roce del viento en las hojas secas, el chasquido del agua al golpear las piedras. Ese silencio le hablaba, no con palabras, sino con una calma que iba entrando despacio, capa a capa, hasta alcanzar lo más profundo. Una mañana, sin pensarlo demasiado, decidió hacer algo. El jardín abandonado lo rodeaba, y por primera vez lo miró con otros ojos. Ya no lo veía solo como un lugar que lo había acogido, sino como algo que necesitaba cuidado, como un reflejo de su propio estado. Tomó una rama gruesa y comenzó a apartar hojas secas, ramas podridas, piedras cubiertas de musgo. No lo hacía con un plan ni con urgencia. Simplemente sentía que debía hacerlo. Cada movimiento, cada sonido de las hojas al ser arrastradas, cada respiración entre esfuerzo y pausa, lo anclaba al presente. No había pensamientos complejos, solo la sensación del cuerpo trabajando, del sudor corriendo por la frente, del olor a tierra mojada. Y en ese acto tan simple, mover, limpiar, ordenar, sintió algo que hacía mucho no sentía: paz. El trabajo físico lo mantenía en el ahora. Ya no se perdía en recuerdos ni en preocupaciones.
No se preguntaba si debía volver, si había tomado buenas decisiones, si alguien lo esperaba. Nada de eso importaba. Había algo profundamente liberador en ese silencio lleno de movimiento. A medida que los días pasaban, el jardín comenzó a cambiar. Al principio, de forma casi imperceptible. El agua del arroyo, que antes estaba turbia y cubierta de hojas, empezó a fluir más clara. El aire se volvió más liviano, con un aroma fresco, como si la tierra misma respirara mejor. Entre las grietas de las piedras, brotaron pequeños tallos verdes que buscaban la luz. El musgo se expandía sobre los muros derruidos, cubriéndolos con una suavidad nueva, como si el abandono se transformara en ternura. A veces se detenía en mitad de su labor, respiraba profundamente y se quedaba quieto, observando cómo el sol caía sobre las hojas recién descubiertas, o como una mariposa se posaba sobre una flor que hasta hacía poco parecía muerta. Todo cambiaba, poco a poco, sin esfuerzo, sin prisa. Y mientras eso sucedía afuera, algo muy parecido ocurría dentro de él. Notaba que sus pensamientos también se iban ordenando, como si cada hoja retirada del suelo despejara un rincón de su mente. El peso en su pecho se aligeraba. Las emociones que antes eran un caos, culpa, tristeza, miedo, cansancio, empezaban a encontrar su lugar, a tomar forma, a aquietarse. No lo comprendía del todo, pero lo sentía. Limpiar el jardín era limpiarse a sí mismo. Cada piedra movida, cada raíz liberada del polvo, era como retirar una capa de olvido. Por las noches, cuando el trabajo terminaba, se sentaba frente al arroyo. El agua reflejaba la luna como un espejo quebrado, y en ese reflejo veía el mismo cambio que comenzaba a notar en su interior. Un orden silencioso, una claridad nueva. No era felicidad todavía, pero sí una serenidad profunda, de esas que no hacen ruido pero transforman todo lo que tocan. Y entendió, sin palabras, que el alma también se limpia así. Poco a poco, con las manos sucias de tierra, con el cuerpo cansado y el corazón abierto, sin esperar resultados, sin buscar un final. El jardín florecía. Y él, sin darse cuenta, también. Una tarde, mientras apartaba las piedras húmedas cerca del arroyo, sus dedos rozaron algo distinto. No era una rama ni una hoja. Era un destello débil, un brillo fugaz que el sol arrancaba de entre la tierra. Curioso, escarbó con cuidado hasta sacar un pequeño fragmento de espejo. Estaba roto, sucio, cubierto de polvo y barro. El cristal, agrietado en 1000 líneas, apenas reflejaba algo reconocible. Lo limpió con el borde de su camisa. Durante un instante, el reflejo de la luz le cegó, y luego, lentamente, fue emergiendo una imagen, su rostro. Pero no el que recordaba. Lo observó durante largo rato, casi sin respirar. No era una mirada superficial ni vana. Era una mirada que buscaba entender. El espejo le devolvía una versión de sí mismo que no había querido ver en mucho tiempo. La piel marcada, los ojos cansados, el cabello revuelto, la sombra de la soledad que le envolvía. Y sin embargo, en medio de ese cansancio, había algo más. Algo que no había notado antes. Una quietud profunda, como si en su propio reflejo también se hubiera asentado la calma del bosque. No apartó la vista. Por primera vez en años, no intentó corregirse, ni juzgarse, ni recordar cómo solía verse. Solo se contempló. Y en ese acto tan simple, mirarse sin huir, algo empezó a cambiar. El espejo, aunque roto, mostraba más verdad que cualquiera entero. Era como si en cada grieta pudiera ver las partes de sí que se habían fracturado con el tiempo, las palabras que no dijo, los afectos que perdió, los sueños que dejó a medio camino. Pero también vio la fuerza de seguir ahí, la dignidad silenciosa de quien ha sobrevivido a todo eso. Colocó el espejo junto al arroyo, sobre una piedra lisa, donde la luz del amanecer lo alcanzaba cada día. No quería llevarlo consigo ni esconderlo. Quería que quedara allí, entre el agua y la tierra, como un recordatorio. Desde entonces, cada mañana se acercaba al arroyo, se agachaba y miraba su reflejo unos segundos. No lo hacía para juzgarse, ni para preguntarse quién era. Solo para recordarse que seguía aquí.
que seguía vivo. Con el paso de los días, ese pequeño ritual se volvió sagrado. El agua del arroyo, en movimiento constante, distorsionaba su imagen. A veces su rostro se desdibujaba, se rompía en ondas, se multiplicaba entre reflejos. Y sin embargo, en esa fragmentación encontraba belleza. Comprendía que él también era así, cambiante, imperfecto, pero real. Entonces comenzaron los recuerdos. Al principio, llegaban como destellos. Palabras sueltas, voces del pasado, momentos olvidados que volvían con el olor de la lluvia o el sonido del viento. Después, como una marea más fuerte, comenzaron a regresar los nombres, los errores, las heridas. Todo aquello que había intentado enterrar bajo la prisa o el ruido, ahora emergía con claridad. El jardín lo escuchaba. No lo interrumpía. No lo juzgaba. Solo lo contenía, con su silencio, con su aire húmedo y su calma vegetal. Era como si cada árbol, cada piedra, cada flor marchita supiera de lo que hablaba su alma sin decir una palabra. Y él comprendió que ese lugar no lo había encontrado por casualidad, lo había estado esperando. Hubo noches en las que no pudo dormir. El peso de los recuerdos lo mantenía despierto, pero ya no con angustia. Salía a caminar bajo la luz pálida de la luna. El arroyo brillaba como una línea de plata, y en su superficie las estrellas temblaban, reflejadas en 1000 fragmentos. Se sentaba junto a la piedra del espejo y se quedaba allí, mirando ese cielo duplicado. Y en una de esas noches, comprendió. Sanar no era olvidar. No era borrar el dolor, ni disfrazarlo con palabras amables. Sanar era mirarlo sin miedo. Era sostener la mirada sobre las propias heridas hasta que dejaran de doler, hasta que se volvieran parte del paisaje interior, como las grietas del espejo que ahora brillaban con la luz de la luna. Entonces entendió que el espejo roto no estaba allí por azar. Era un símbolo, un recordatorio de que la belleza no siempre está en la perfección, sino en las cicatrices que nos cuentan cómo seguimos vivos. Esa noche, el reflejo del agua y del espejo se fundieron en uno solo. Y por primera vez, su rostro, fragmentado, imperfecto, humano, le pareció hermoso. Un día, mientras limpiaba las hojas secas cerca del arroyo, notó algo diminuto que asomaba entre la tierra húmeda. Era un brote, tan pequeño y frágil que apenas se sostenía. Una hebra de vida temblorosa, casi invisible, que parecía resistirse al abandono del lugar. Se inclinó con cuidado, como si tuviera miedo de romperlo con solo mirarlo. Entre sus dedos, la tierra seguía tibia. Decidió protegerlo. No sabía por qué. No era un gesto planeado, ni tenía propósito alguno. Simplemente sintió que ese brote le pertenecía de algún modo. Durante los días siguientes, lo observó cada mañana. Le echaba agua del arroyo, apartaba las hojas que podían aplastarlo y construyó una pequeña barrera de piedras a su alrededor para protegerlo del viento. Cada gesto era lento, paciente, casi ceremonial. Y mientras lo cuidaba, comenzó a notar algo extraño. Aquel pequeño acto despertaba algo en el que había estado dormido durante años. El brote creció, muy despacio, como si el tiempo mismo quisiera disfrutar del proceso. Los días se sucedían con un ritmo nuevo. El sol llegaba más cálido, el aire más claro. Y una mañana, cuando el rocío aún cubría las hojas, lo vio florecer. Era una flor dorada. No un dorado metálico ni brillante, sino uno suave, como si el color naciera desde dentro de sus pétalos. El centro parecía emitir una luz propia, pequeña pero constante, como una chispa de sol atrapada entre la vida y la tierra. Él se quedó inmóvil, contemplándola. El silencio alrededor era absoluto, y aún así sentía que el jardín entero respiraba junto a él. Y entonces lo comprendió. Esa flor era un símbolo, no de belleza ni de renacimiento, sino de perdón. Durante años había guardado resentimientos, contra otros, pero sobre todo contra sí mismo. Rencores antiguos, decepciones no dichas,
culpas que habían echado raíces en su interior. Había creído que el dolor lo mantenía vivo, que la herida le recordaba quién era. Pero frente a esa flor entendió que aferrarse al dolor no era fuerza, sino miedo. Miedo a soltar, miedo a quedarse vacío. La flor, tan sencilla, tan pura, le mostró lo contrario. Soltar no era perder. Era dejar espacio para que algo nuevo creciera. Era permitir que el aire volviera a circular dentro del alma. Pensó en los rostros que habían pasado por su vida. En las palabras que aún le dolían, en las promesas rotas, en las ausencias. Pensó también en sí mismo. En los errores que lo habían marcado. En las veces que se exigió demasiado. En las decisiones que no supo tomar. Y, por primera vez, no apartó esos recuerdos. Los dejó estar. Como hojas secas cayendo sobre la tierra, sin peso, sin culpa. El perdón no llegó como una revelación súbita. Fue algo más profundo, más silencioso. Un reconocimiento. Una aceptación. Como si el corazón, cansado de luchar, decidiera descansar al fin. Entonces lloró. No con desesperación, sino con alivio. Cada lágrima parecía limpiar algo más profundo que la piel. El agua de su llanto se mezclaba con la del arroyo, y por un momento no supo distinguir dónde terminaba una y comenzaba la otra. Lloró por lo perdido, por lo no dicho, por lo que nunca sería, pero también por lo que aún podía ser. Por la ternura de estar vivo, por la simpleza de ver una flor abrirse bajo el sol. Cuando las lágrimas cesaron, el aire olía distinto, más liviano. El jardín parecía mirarlo con complicidad, como si compartiera su secreto. Y allí, frente a la flor dorada, comprendió que el perdón no se busca hacia afuera. Nace en silencio, cuando uno deja de resistirse al amor que todavía queda dentro. Desde ese día, cada vez que pasaba junto a la flor, se detenía un momento. No para admirarla, sino para recordarse que incluso en los lugares olvidados puede florecer la luz. Al amanecer del día siguiente, el aire tenía una textura distinta. No era solo una sensación, el jardín entero parecía haber despertado. La bruma que solía posarse como un velo sobre las hojas se disolvía con suavidad, y la luz del sol, dorada y tibia, descendía entre las ramas como si acariciara cada rincón con una ternura nueva. El viento era ligero, casi juguetón. Llevaba consigo el aroma de la tierra húmeda, mezclado con el frescor del arroyo que corría con más fuerza que de costumbre. A lo lejos, los pájaros regresaban. Al principio eran apenas un par de trinos dispersos, tímidos, pero pronto el aire se llenó de ellos. Melodías pequeñas que parecían celebrar la vida renacida. Él se quedó quieto, respirando, dejando que ese cambio lo atravesara. Algo dentro de sí se había desplazado, como si el peso invisible que llevaba en el pecho se hubiera disuelto sin que se diera cuenta. Miró a su alrededor y comprendió. No era el jardín el que había cambiado, era él. El mundo exterior solo reflejaba lo que ahora ocurría en su interior. Entendió, entonces, que el perdón no era un acto dirigido al pasado, ni un intento de borrar lo ocurrido. Era algo mucho más profundo, más silencioso. Un gesto hacia el presente, una elección consciente de no seguir cargando con aquello que ya no podía modificar. El perdón era, en esencia, un acto de libertad. Aceptar la herida como parte del camino, no como un error, no como un castigo, fue su primer paso hacia la paz. Durante años había pensado que sanar significaba cerrar por completo las cicatrices, olvidarlas, volver a ser el de antes. Pero ahora sabía que no se trataba de eso. La herida seguía ahí, pero ya no dolía de la misma manera. Se había vuelto una marca sagrada, una prueba de su propio viaje. A partir de ese día, cuidó el jardín con una intención distinta. Ya no lo hacía para huir del mundo, ni para distraerse de sí mismo. Cada acción, regar, limpiar, observar cómo las flores se abrían, se volvió una forma de oración silenciosa. El jardín dejó de ser refugio, se convirtió en reflejo.
Todo lo que veía en él tenía un eco dentro de su alma. Las flores que nacían eran como partes de sí que despertaban. Unas pequeñas, tímidas, apenas asomando entre la hierba. Otras fuertes, vibrantes, extendiendo sus pétalos hacia la luz. Cada una representaba algo que había recuperado. Una emoción olvidada, una esperanza, un deseo antiguo que creía extinguido. El tiempo empezó a fluir de otra manera. Dejó de medir los días. No había calendario ni reloj, solo el ciclo natural de la vida. El amanecer que traía el rocío. El mediodía donde el aire olía a savia y calor. El atardecer que teñía el cielo de cobre. Y la noche que llegaba serena, sin miedo. Las noches, antes largas y densas, ahora pasaban rápidas, ligeras. Dormía mejor. A veces soñaba con figuras que ya no le causaban dolor, sino comprensión. Los días, en cambio, eran más claros. No porque el sol brillara más, sino porque él había aprendido a mirar sin la neblina del sufrimiento. El jardín seguía transformándose, pero lo hacía con calma, sin urgencia, sin pretensión. Y él aprendió a acompañar ese ritmo. Ya no buscaba señales, ni respuestas. Solo estaba allí, presente, respirando. Y ese simple acto, estar, era suficiente. Había dejado atrás la necesidad de medir su progreso, de preguntarse cuánto había cambiado o cuánto faltaba por sanar. Ya no importaba cuánto tiempo llevaba en ese lugar. Solo sabía una cosa, profunda y cierta. Ya no era el mismo. Su mirada era más serena. Sus manos, más firmes. Y su corazón, aunque seguía marcado por el pasado, latía ahora con un compás distinto, más lento, más consciente, más vivo. En el silencio del jardín, comprendió que la vida no siempre pide que avancemos, sino que aprendamos a quedarnos quietos, a escuchar, a cuidar lo que florece dentro cuando dejamos de huir. Y mientras el viento movía las ramas con un susurro suave, él sonrió. Por primera vez en mucho tiempo, su sonrisa era sincera, libre de máscaras. El aire a su alrededor brillaba. Y en esa quietud luminosa, entendió que el perdón, el verdadero, no se da una sola vez. Es una forma de vivir. Una mañana, el amanecer lo encontró despierto antes de que el sol asomara. El aire era frío, fresco, como si el mundo respirara hondo antes de empezar un nuevo día. A lo lejos, el horizonte comenzaba a teñirse con una línea dorada, y entre los árboles, los primeros rayos de luz filtraban su resplandor sobre las hojas aún húmedas de rocío. Sentado junto al arroyo, con las manos apoyadas sobre la tierra, sintió una certeza profunda, silenciosa, imposible de poner en palabras. Era hora de marcharse. No lo decidió con la mente, sino con el alma. Era como si el propio jardín se lo hubiera susurrado. Nada lo empujaba a irse. Simplemente supo que había llegado el momento. Miró a su alrededor y notó los detalles que antes habrían pasado inadvertidos. El reflejo del sol moviéndose en el agua. El canto de un pájaro que no había oído antes. El leve temblor de los pétalos bajo la brisa. El lugar entero estaba vivo, y en esa vida, él también se sentía incluido, como si ambos, el jardín y él, hubieran crecido juntos. Se levantó despacio y empezó a recoger sus cosas. No eran muchas. Una manta raída pero cálida, una piedra suave del arroyo, redonda, lisa, que había usado muchas veces para meditar en silencio, y el pequeño espejo roto que había encontrado entre las piedras. Cada objeto guardaba una historia, una enseñanza, una huella de su proceso. Antes de marcharse, recorrió con la mirada cada rincón del jardín. Allí estaban las flores que había cuidado con tanta paciencia, los senderos que había despejado con sus manos, los troncos que había usado como asiento durante las tardes de silencio. El agua corría más clara que nunca, reflejando la luz como si fuera cristal líquido. Los árboles se mecían con suavidad, como despidiéndose sin tristeza. En el centro, donde una vez había encontrado aquel pequeño brote, estaba la flor dorada, erguida, luminosa, con los pétalos abiertos hacia el cielo. El sol, al ascender, la bañaba con un brillo casi sagrado.
No parecía una flor cualquiera, sino una llama tranquila, una señal viva de todo lo que había comprendido. Él se acercó despacio. Se arrodilló frente a ella y la observó con una mezcla de asombro y paz. No sintió el impulso de tocarla ni de llevarla consigo. Sabía que debía quedarse allí, en ese suelo que la había visto nacer. Esa flor no era suya, era del jardín, del tiempo, del silencio que lo había transformado. Por un instante pensó en el día que llegó, cansado, vacío, sin rumbo. Recordó el peso que sentía entonces, la desesperación muda que lo había llevado hasta allí. Y comprendió lo lejos que había llegado, no en distancia, sino en profundidad. No era el mismo hombre. Había aprendido a escuchar, a mirar sin huir, a habitar el silencio sin miedo. Y sobre todo, había comprendido algo esencial, que lo aprendido no dependía del lugar, sino de lo que había despertado dentro de él. El jardín lo había ayudado a recordar lo que siempre había estado allí, la capacidad de estar en paz, de aceptar el dolor sin que se convirtiera en condena, de soltar lo que ya no servía. No sintió tristeza, ninguna, solo gratitud. Una gratitud serena, limpia, como el aire que respiraba. Antes de dar el primer paso fuera del jardín, se volvió una última vez. No para mirar atrás con nostalgia, sino con amor. El lugar, lleno de vida, parecía mirarlo también. El murmullo del arroyo se mezclaba con el canto de los pájaros y el susurro del viento, componiendo una melodía que lo envolvía. No era una despedida, sino una bendición. Comenzó a caminar lentamente, dejando que el sonido del agua se desvaneciera tras él. A medida que avanzaba, el bosque lo recibía, luminoso, abierto, como si los árboles mismos reconocieran que algo en su interior había cambiado. Y aunque el mundo, con su ruido, su prisa y su caos, lo esperaba más adelante, sabía que nada de eso podría perturbar lo que había encontrado. El silencio que llevaba dentro no era ausencia de sonido. Era presencia, calma, claridad. Ese silencio no dependía del jardín, ni del bosque, ni del aislamiento. Era un espacio interno, un refugio que ahora habitaba en él. Podía llevarlo consigo a cualquier lugar. El ruido del mundo volvería, sí, pero ya no le asustaba, porque había descubierto algo que el ruido no podía tocar, algo que no se apaga aunque todo alrededor grite. El silencio interior. Y así siguió su camino, con paso tranquilo, sintiendo como la luz del amanecer lo acompañaba, como si el propio sol, ese mismo que había despertado el jardín, ahora lo guiara hacia una nueva etapa. No sabía a dónde iba, pero, por primera vez en mucho tiempo, eso no importaba, porque esta vez no se sentía perdido. Cuando regresó, la calle, la casa y las ventanas estaban exactamente donde siempre habían estado. El reloj seguía colgado del mismo clavo y la taza con su marca de té descansaba en la mesa como si el tiempo no hubiera hecho más que respirar. Sin embargo, él lo supo en el primer paso. Todo parecía igual porque el mundo no había dejado de existir, no porque él fuera el mismo. Caminó despacio por el pasillo como quien inspecciona un territorio conocido desde un punto de vista nuevo. Cada luz, cada sombra, cada mueble le devolvía una memoria distinta. Había en su pecho una claridad que antes no tenía nombre, y esa claridad le hacía comparar, sin rencor esta vez, lo que había sido con lo que era. Donde antes veía caos, montones de papeles que le recordaban obligaciones, voces interiores que gritaban urgencias, decisiones que se apilaban como trastos inútiles. Ahora veía vida, papeles que podían ordenarse o quemarse según su voluntad, voces que podían escucharse con calma y elegir, decisiones que eran puertas en vez de muros. El cambio no llegó de golpe, fue más bien una reconfiguración gradual de su mirada. Aprendió a distinguir entre lo que exigía su atención inmediata y lo que podía esperar sin que el mundo se desmoronara. Ese discernimiento le dio una ligereza nueva, un espacio que antes no existía. Donde antes sentía peso, una presión constante en el pecho, una sensación de estar agobiado por lo inacabado, ahora encontraba espacio. Ese espacio no era vacío,
Estaba lleno de posibilidades más pequeñas, más íntimas. Estaba lleno de silencios que ya no lo asustaban. Empezó a notar los bordes de las cosas. La manera en que la luz entraba por la ventana en la tarde, como una taza de café consciente podía ser un ritual, como dejar una puerta abierta era un gesto de confianza hacia sí mismo. El peso no desapareció del todo, pero aprendió a apoyarlo sobre algo más firme, la compañía de su propia presencia. A veces, al final del día, se sentaba junto a la ventana y cerraba los ojos. No siempre tenía que pensar en el jardín. Con cerrarlos bastaba para que la respiración marcara el ritmo. Pero en su mente, el jardín seguía allí, verde, tranquilo, respirando con él. No era un jardín perfecto. Era un lugar que acogía tanto las flores como las hojas secas, donde el agua corría con paciencia y el camino apenas se distinguía. Allí podía concederse indulgencia y rigor a la vez, cuidarse sin exigencias y corregirse sin violencia. Aprendió que sanar no significa volver a ser quien fuiste, sino permitirte ser distinto. Esa distinción fue para él una lección de permiso. Permiso para equivocarse de otra manera, permiso para cambiar prioridades, permiso para reír sin culpa. Entendió que no hay lugar más sagrado que aquel en el que uno aprende a escucharse, un territorio interior donde las preguntas ya no son armas sino brújulas, y las respuestas, a veces, solo susurros que requieren paciencia. A veces aún sueña con el jardín. El sueño viene con sonido, el agua que cae sin prisa, un murmullo que no exige interpretación, con olor, tierra húmeda que trae consigo antiguas lluvias y la promesa de brotes, con imagen, la flor dorada iluminada por la luna, sola y humilde, no exenta de misterio. En esos sueños recuerda, como quien ve una imagen barnizada por el tiempo, que todo florece de nuevo si se le da tiempo. No es una garantía instantánea, es una confianza trabajada, una apuesta diaria. Y cada mañana que abre los ojos, lleva un poco de ese jardín consigo, no como un recuerdo estético, sino como una práctica, una manera de regar lo que quiere ver crecer en su propia vida.